San. Hello. Sana e taya pu ing dalit a pakibat. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu. Tula tamu e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu e mu nanu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin kaniting misa ding kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes Enriquez and family, Liangco Macapagal and family, Rodel and Jennifer Romero, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Gian Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosve de Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitog and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCF Pineda and family, Edmond Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layug and Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, June Carlo Seco and family, Jill Manankil, Beth Laksamana, Hannah Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hibase, Baby Aison, Marisa Narciso, Honey Arenas, Sally Capili, Francis Carreon, Felipe Maningas, Maningas and family, Renato Gomez, Jenica Galoso, Andrea Luis Timog para king kayang birthday, Guidance King, Mel Arozal and family, Art Smile Dental. Makanyan mu naman pu, yabe tala king panalangin tamu ing kapagnasan da ri Janet Terado, Arnel Terado, Arigel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Abelardo and Lourdes Silo and family, Lay Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Johan Iñigo Emmanuel, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, Cheng Yandan Malyari. Queen Marily De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista 4, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Narciso Rialung, Luzong and family, Maria Rita Teresa Hinco, Carlos Miguel Lazatin, Mr. Rene Mendiola, Angelica Joy Belica, Limjoco and Santo Tomas Birthing Clinic, Belinda Timog, Grace Palyasigi, I and Lizelle Vitug para keng kayang good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arian Nier Balingit, Francis Malyari, Anari Bondoc, Blessy de Guzman, Mark Michael Montemayor, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Edison Galoso, Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Rachmel JC Jesse Lopena, Rochelle Joy Manalastas, Richard Samuela and family, CJ Pineda, Teresa Nicole, Tess Arita. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan da ri Winston Chan, Danilo Batak, Zena Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo De Leon, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John Mercado, Adoracion Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregroso, Sean Clifford Matthew Malyari, Feliciano Malig, Justin Zin Famirasan, Agustina Gozum, Felipa Maningas, Giancarlo Mendoza, Zenaida Belica, Fernando Enriquez, Marcelino, Catherine, Eileen Lourdes, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Ginto, Gemaline Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Zahali, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Almo Di Macali, Ferdinand de la Cruz, Agustino Ibarra Jr., Manolo Mercado, Odilon Escoto, Lolo Felipe Maningas, Vicky Macapagal, Rosve de Leon, Ana Marie Alferor de Jesus, Araceli Sita, Estela Torres, Barbara Ann Torres, Danilo Torres, Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Uchico, Roderick Hidalgo, Aldous Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan, Rowena Arbos, Pichi Lusung, Conrado David, Lourdes Macapagal. Iyabe tala pung king kekatang panalangin ding donor ning bulan ning Abril: Ella Gomez, Cheryl Apostol, Lourdes Tu, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Carlos Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Lourdes 09, Rose Melin Olalia Apostol and family, Cristel Mariano Picar, Ronald Gutierrez, Rosary Daughters of Immaculate Holy Rosary Parish, CNP, Eufrosina Yumul, National Shrine of Mary Help of Christians Parish, Archdiocesan Comi, San Fernando, Pampanga, Leo Aquino, Raymond Sarmiento, Saint Francis of Assisi from Laguna, Diocesan Shrine of Mary Help of Shrine, Irene Rivera, Rotset Arulagan, Ferdinand and Esther Beltran, Mary Mother of Cuasia Parish, Esther Magtoto. Para king kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala ring alang anggang kapaynawan da ri Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando Romero, Pasencia Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalong Junior, Jesus Corazon Paliasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Junior, Dimpna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Jonavis Wing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Manuel Beltran, Raymundo Capili, Teofilo and Pasencia Paliasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Senior and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Poblacion, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Senior, Pedro Flores Pineda, Ludi Maningas, Estela Noli Lagamayo, Mister Antonio Mendiola, Abel Resido, Philip Cortez, Anacleta Capili, Renante Gomez, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin Bulawan, Mary Blaise Sampang, Mary Renzi Taruk, Among Sison, Filemon Maring Katakutan, Bienvenido Senior and Isabela Castro Rivera, Purita Resido, Nasienciana Malig, Alan Guzman, Luis Aliño Senior, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Marilina and Vicente Canlas, Lourdes and Felix, Renato Roberto Manalang, Isidro Manalang, Teofilo Dumandan, Pasita Gintu, Jun Trinidad, Sabina Viala, Doctor Antonio Pineda, Benito and Francisco Luzong, Filomena Talento, Ivy Alvarez, Anacita Galozo, Jose Galozo, Benjamin Bulawan, Arthur Nakpil Katakutan, Lolita Zapanta, Welsen Manansala, Estrella Concepcion, Gloria Carreon, Grace and Rafael Senior, Milet Michael, Jane Robert Monterrey, Jeronimo Jose and Rafael Enriquez, Francisca Luzong, Benito Luzong, Pablo Luzong, Rosalia Rivera, Modesto Luzong, Antiquino Luzong, Teresita Mercado, Romeo Pura, Fortunato Nakpil, Josefa Nakpil, Edmundo Pineda Senior, Faustino Ibarra Junior, kambe da ring maldang kaladua king purgatorio. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, saupan mu kaming tuntun mipnung tula king lugud a kawangis ning king Anak mung bugtung, pauli ning lugud na king yatu, dinau na ing sarili na anggaman king kamatayan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Anti keni ing sasabian ning Ginu, a kanitang panaun a malambat nang milabas, ginawang metung a dalan busal ning dayat malat, metung a daklat busal ning maragul a danuman, a tinaid king para ning labanan karing karung panggera, at karing sundalus a pakasake kabayu. Nanu pa ta ing metung a mayupayang ehersito, karin la mengapase, kapilan man e na la mibangun, mipdalang anting sulung mepupud a pabelu. E na kailangan ganakan pa ing milabas, ni isipan la pa ring mengapalyaring minuna. Lawan yu, anti kung daraptan a bayu king kasalukuyan. O yan lalto na, e yu pa wari akakit? Wa, mibubuklat kung dalan king disyerto, papalto kung dakal a ilug karing ilang. Ding lasip a mangalyap, pararangalan da ku, ding tsakal at ayup a vultures, uling parating kung danum king disyerto, ilug busal na ning lugal a menablang. Bakeng dinan a inum na ing kakung balen, ing kakung pinili. Ing balen a inubug kung maging kaku, idalit na ing kapurian ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu. Tula tamu e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu Kanitang ing Ginu, inangu ne ing Sion king kapangayalipan, balamu wari tinalas keng pasibayu king balas busal ning dayat malat. Inyang iti mepalyari, meramdam karing asbuk mi ing lagapak ning aili, ing kapurian ligkas karing dila mi. Mangaragul yang biage, ding depat ning Ginu, para kekatamu. Tula tamu e mu lalu. Pati na karing aliwang bansa, meramdam ini, makapagmulalang bina ing depat na karela ning Ginu, wa, makapagmulalang bina ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Mangaragul lang bage, ding depat ning Ginu, para kekatamu. Tula tamu e mu lalu. Sibli nang miyuman ning Ginu ing kekaming katimawan, antimo ing pamagbalik nang masalusu ning danum king gabun a tigang, ding tinanam lua at palsi mi, minupul lang tulang e makanyan-kanyan. Mangaragul lang bage, ding depat ning Ginu, para kekatamu. Tula tamu e mu lalu, mangaragul lang bage, ding depat ning Ginu, para kekatamu. Tula tamu e mu lalu. Linwal lang tatangis, wa, linwal la man, mamusan karing sakung bini, mekapagbalik na la man, wa, mekapagbalik la, daralit mitmung saya, magdala king pupul da. Mangaragul lang bage, ding depat ning Ginu, para kekatamu. Tula tamu e mu lalu, mangaragul lang bage, ding depat ning Ginu, para kekatamu. Tula tamu e mu lalu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Filipos. Paniwalan kung alang mapalyari nanu pa mang bage a maygit pa mu sanang ulaga kesa king alang kabas a kapanibangan ning pamangilala ku kang Jesucristong Ginu ku. Alang-alang kaya, pibata ku ing pangabati ning sablang bage. Tuturing kung sukal ing sabla, libe ning akamtan ke sana i Cristo, at ba kung miyagum kaya. E ku na pagpilitan ing pabanalan ku, king kapamilatan ning pamanupad ku king batas. Nune ing pagsikasuan ku, ya ing mipabanalan ku, king kapamilatan ning kasalpantayanan ku kang Cristo. Pangabanalan a ibat king Dios, at manalumpakan king kasalpantayanan. Ala na kung aliwang buri, nune ing akilala ke i Cristo, at damdaman kung tatalab kanaku ing upaya ning keyang pangasubling mebie, at ing parakayanan ku karing keyang kasakitan. Ban nung abakasan ku ing keyang kamatayan, ayasahan kung aku mismu malyari kung miyabie king panganyubli nang mie ring mete. E king aku ikua ku nang meging ganap, e ku pa ikua ing tagumpe, nune kasalukuyan ku pang tatagal kaniti. Magnasang akua ke ing premyu a telaga nang Kristo para kanaku, kanitang ikua na ku. Asabi kung tapatan kekayu, kapatad ku, marayung marayu king isipan ku ing aku migwagi na ku. Ing bukud mung apipiyu ku ngeni, yapin kakalingwan ku na ing milabas, at magkapilit kung susulung papunta king pakirasnan. Pakikuanan kung miras king kapupusan ning ligligan, para kamtan ke ing premyu a yayaus ning Dios king kapinuntan nang Jesucristo, at iti alang aliwa nune ing bie karing banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ngeni, ngeni pa, ing Ginu mismu ya ing magsalita, magbalik ko kanaku king mabilug yung pusu, uling aku, pawa kung lunus at pakalulu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus tinaglus ya king bunduk da ring Olivo, kabukasan abak maranun, migbalik ya king templo. Alus ding sablang tau, mitipun la king arapan na, inya linukluk ya at pigmulan na lang tiru. Ding eskriba ampon ding Pariseo, detang de karin ing metung a babaing arakap dang makipangalugud, telakad de king arapan nang Jesus, at king arapan da ring sablang taung tuturu na. Maestro, ngara kang Jesus, ing babaing ini, merakap ya king aktung makipangalugud. King batas, i Moises yuyutus na kekatamu, king ing babaing anti kaya, sukat yang paten king pamamukul batu. Ngeni, nanung asabi mu tungkul kaya? Sinabi ra iti bareng silwan i Jesus king pamagsalita na, kanita manakit lang abintang da laban kaya. Dapot i Jesus dinuku ya at migmula yang sinulat king gabun, kambe ning taliri na. Anti na ning e la patugut mangutang, i Jesus minatna yang matulid at ngana karela, Ninuman kekayu ing alang depatan a pamikasala, ya na ing mumunang mipukul batu king babaing ini. Kaybat dinuku yang pasibayu at sinulat king gabun. Inyang dimdam da ing sinabi na, ila ngan meko la tunggal-tunggal. Mumuna la retang makiedad na, angga king melakwan yang dilin na i Jesus, ampon ing babaing makatalakad pakarin. Minatna ya i Jesus at ngana kaya, "Babai, nu la karin? Alang mitagan metung man ban mamarusa keka?" "Ala pu, Ginu," nganang mekibat. Nung makanyan, nganang Jesus, "Aku man e ra ka atulan. Malyari na kang mako, dapot e na ka mikakasalang pasibayu." Iting mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni, nanung asabi mu tungkul kaya? Nanu mu pa kayang asabi yu tungkul kanini? Ating metung a lalaking talasawa, metuksu ya king metung a babai, mikarelasyun la. Makanyan ya pu kasi ing pamakipangalugud e, ing adultery. Ing metung talasawa ya, pwedeng ing metung ali ya, o kaya parehu lang talasawa, mikarelasyun lang sexual. Makanyan ya ing adultery. So, ining metung a lalaking talasawa, metuksu ya, mikarelasyun ya king metung a babai. Medyu megluat la, angga king abalu na ning asawa nang babai, king ining asawa na atin yang babai. King kamua, no? Ining babaing asawa, mikarelasyun ya naman king metung a lalaki, nganang isipan na, ya mu wari. Ining lalaki, abalu na king ing asawa na, mikarelasyun ya king aliwang lalaki. At sinabi na karening anak na, "Ima yu, marok yang babai." E ye pamintuan. Nanu pung palage yu? Mumuna ing lalaki, ginawa ing babai. Parehu la. Nung ikayung kutnan da, pasundu yu? O okay mu ing lalaki king kulturang Pilipino? Okay mung magbabai ing lalaki, pero ing babai, makarine. Awat mu e parehu. Awat mu e pwede. Nanu ing pamantayan tamu king bie talasawa? Nung i-apply taya ing batas nang Moises, pwede lang paten pareho o pikawani ta na la mu? Ngana nitang dimdam ku, nung ing lalaki kanu, mikarelasyun ya king aliwang babai, kawanyan mu ne. Uling aliwa na ika ing priority na. At itang babai nga ita, ba na kang e sasakit lub, lawen mu ne mung anting basura. Uling sinira na ing bie pamilya. Pero keni kekatamung alimbawa, pati ning babai, keng reaction na siguru, keng sakit na lub, ginanti ya. Ing bie tamu, mipangganti na mu. Lawen taya ing gewa na ning Ginu tang Jesucristo. Dela de kaya, kabang tuturu ya ing Ginu tamung Jesucristo. So, ing Ginu tang Jesucristo, pane yang ating teaching moment, ne pu? Tuturu ya kareng dakal a tau, dening Pariseo, inarap de kaya ing metung a babaing merakap king aktung makipangalugud. King batas ngara, sukat yang paten, pamasibasan deng batu. Kasakit siguru ita, ne? Anggang e ka mate, babaronggan da ka. O ita ing batas da. Nanung asabi yu, ngara kang Jesus? Tahimik ya mu. Oneng ala lang patugut mangutang, nanu pung asabi yu? Susulat ya keng gabun. Sige, ating batas. Tukyan ye ing batas. Pamaronggan ye. Mumunang diling mamarongga, itang alang kasalanan. Go. Alang memarongga. Ing paralan na ning Ginu tamung Jesucristo, nung tukyan ne ing batas, milako itang kapanwalan kaya, a ya mapamatawad ya, mapamakalulu ya. Nung tukyan ne ing batas, akalaban na la reng Romano a manungkulan karin kanita, a atin lang sariling batas. Nu naman sabian nang lakwan ye ing babaing yan, e pakialaman, paburan ne ing babai. Mipakarok ya king batas nang Moises. So, nanu ing paralan na ning Ginu tang Jesucristo? Binye ne ing responsibilidad magdesisyun king balang metung nung nanung gawan na. Minye yang metung a kondisyun. Sige, panampalingan ye nung ala kong kasalanan. Pamaronggan ye nung ala kong kasalanan. Entonces, ing atin mung katuliran mamarongga batu kening babaing ini, ya pin ing Ginu tamung Jesucristo, alang bakas a kasalanan. Pero nang gewa na, nukarin la, ala nang mamarusa keka, ala nang mamarongga keka, nukarin la minta, ala pu. Yaku man, a atin mung katuliran mamarongga keka, e da ka atulan. Balamu mo sinabi na ning Ginu tamung Jesucristo kening babai, malyari na kang mako. Another word keng mipatawaran ka. Atin yang kadugtung. Dapot e na ka mikakasalang pasibayu. Ing Kuaresma, panaun ne ning pamagdesisyun balang metung kekatamu. Megkamali ing kapara tang tau, e ta ne pagsabian, e mu ne paglutu, palmuran mu ne. Ika man mikakasala ka. Ing Kuaresma, agkatan na katamung ating batas, wa kilalanan ta la, wa tuparan ta la. Pero karas king aktual a desisyun, nanung gawan mu? Balikan taya ing alimbawa karetang miasawa. Nanung gawan yu? Nanung sabian yu karela? Ing panaun na ning Kuaresma, panaun ne ning malyari na kang mako. E pamangalingwan king kasalanan, nune pamamatawad king kasalanan. Pero ing panaun na ning Kuaresma, panaun ya naman ning pamagdesisyun, e ku na gawan pasibayu. Pamamatawad, pamaniwas king kasalanan. Pamamatawad kasalanan, pamaniwas mikasala. Ipanalangin tamu kaniting misa. Ing Ginu tamung Jesucristo, sinabi na king babai, "Aku man e da ka atulan." Ini pu kayang babai, inatulan ne ing sarili na. Itamung matul king kekatang sarili, king gagawan tamu. Ban kanita, atantya tamu nung nanung sukat kapaglarinan ing gawan tamu. Salese ing pamiyabe nung magumpisa keng sarili ing panlalawe at pamagdesisyun. E na mikasalang pasibayu. Katataulian, malyari na kang mako, second chance. Ing Apung Ginu, didinan na katamung second chance. Every time. Ali ya mu second chance. Third, fourth, fifth. Every time lalapit tamu kaya, didinan na katamung chance. Ipanalangin tamung apasalamatan taya ing Ginu kening metung pang pamikatagun a babie na pane kekatamu. Talakad tamu at ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king metung a Dios. A metung, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, king sablang mayayakit ampong e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa, bayu pa king sablang panaun, Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat king banua, at mikatawan yang tau lalam ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato. Linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At miyukyat ya banua, makalukluk ya wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mipnung ligaya. Ban mukum karing mabie ampong mengamate, at ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampong babiebie, a menibat king Ibpa ampo king Anak, a kambe ning Ibpa ampo ning Anak, miyagnan misasamban ampong mipaligayan, menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika at apostolika. Papasiag ku king metung a binyag king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli lang mie ring mete, at king bie a datang alang angga. Amen. Aduan tamu king Dios ing ibalik na katamu ampon ding sablang tau king kabulasan ning katawan, kaladua ampon espiritu, kabang lalapit tala kaya reting kayaduanan. Ing ipakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king balayan ning Dios king mabilug a yatu, ampon para karing kulang kasalpantayanan ampong kapanaligan king Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalan upaya babo ring aliwa, ampon para karing gagamit pamanyalipit ban manatili la mu king upaya, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing magsadyang pabinyag ampong makatanggap king banal a kapulungan, ampon karing katekista, tegawan ampong pamilya ra, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang maina ampong alang upaya king lipunan, lalung-lalu na ring miyuyungyung king drugs, alak, ampong sugal, at aliwa pang bisyu, Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamung makatipun keti, ampon para karing magdulap makakakilala kang Jesucristo, kareting aldo ning panaun ning Kuaresma, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang meangu na bie, ampon para karing manenaya king pangasubling mebie ibat karing mete, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios, maulala ring makapagmulalang bage gewa mu para king balayan mung Israel, karing mengalabas a panaun. Kambe ra, ipanigapu mi king alang angga ampon makamakalulu mung lugud, gawa ka mu naman sanang makapagmulalang bage para kekami, king aldo iti ampon king balang aldo, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, ing kakasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a lubus mayupaya, pakiramdaman mu kami at ipagkalub mu sana king ikaming talasuyu mu, a birian mung miyaktanganan king sala ning kasalpantayanan kang Kristo, ing luminis kami king grasyang bubungan na niting sakripisyu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Iya pepakit na ing tau yang tutu, inyang tengisan ne ing kamatayan nang Lazaro a kakaluguran na, at pepakilala na king Dios yang tune, inyang pepasublian neng mebie. Pauli ning lugud na king meto ketawan, lalapit na kami king bie alang angga, king kapamilatan da reting banal a misteryo. King kapamilatan na namang Kristo, ding sablang anghel ning banua, sasamban da ing kadiosan mu, at mitutula lang alang likat king arapan mu. Uli nita, bustan mung milauk la king karela ring siwala mi, ngening king mikakametung mung siwala, makisanmetung kami king tula ra, at ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ya ing katawan ampon daya nang Kristo, ipanigapu mi keka ing manatili kami sanang tune nang galame ning katawan nang Kristo keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manatili kayu pung makatalakad. Panalangin ning Jubileo, itamu ngan. Ibpa mi atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak, Jesucristo, a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal a talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini, ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan ating meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung a bayung yatu, potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Jubileo, gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu namang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng Talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk kayu pung saguli. Dakal pung salamat karing minye donations in kind king bulan na ning Marsu, ing larung pamie tamu, pamangan, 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 tsaka pamangan. Ing kekatamung financial report for March 2025. Deng kekatamu pung linub, 441,934. Dakal la pu laman deng donation boxes tamu, uling dakal la reng pilgrims a dinatang. Kamatutuanan, kegisanan ta nang stampita, neng minsan kagigisanan ta pang aliwang devotional articles. Deng walk-in donors o reni reng listahan da, kayabe la reng pilgrims a daratang, mag-donate la't pupunta king office. Ing total da pu, 43,120. Ing kekatamung gastus, mekatadua me malengke king Divisoria para saling rosaryo, kandila, pilula nang laru, pilula nang holy water. Yan po. So, ing total gastus tamu, 274,746.50. Summary para king March 1 to 31, receipts minus disbursement equals 167,000 divided by 2, para king share na ning rector at share na ning shrine. Ing kekatamung shrine fund, total na 683,000 minus itang bulanan tamung RQS at sinali tamung plastic boxes, pilula nang gamit na ning shrine. At ing balang parokya at pisamban me-contribute yang tsa 5,000 para king Archdiocesan Social Communications Committee. Karing la makua. So, ing kekatamung pondo, 670,933.45. Ini pung project panga-repair na ning rectory, detang available funds tamung sobrang piyesta, ampong sobrang pangagawa da ring kekatamung bangku, pangabarnis da, at pangayalilan sikloran, 167,000. Kaybat ating mi-donate 50,000 at saka 2,000, ing total project funds tamu, 219,000. Ing megastus king repair of the rectory is 168,144. So, ing mitatagan na fiesta fund, project funds, 50,865. Deni pu malakwan la para keng initial fund keng piyesta next year. Dakal pung salamat keng kekayung saup. Ing kekatamung schedule bukas, alas 6 ning bengi, magumpisa ing kumpisalan, datang la reng anam a pari, so agkatan da kayang mangumpisal, maski na once a year mu, ne pu. Kaybat ing kekatamung schedule Holy Week, tang April 12, Sabadu, alang misang alas 6. Itang April 13, magumpisa tamung pamamendisyon palaspas keta king babo. Ne pu, ali ku pu mamendisyon keni. So, nung magdala kayung palaspas, datang kayung maranun, kaybat ating liturhiya na ning pamamendisyon keta king babo. Kaybat magprosesyon tamung papunta keni. Ne pu. Kaybat itang Lunes, Martes, Miyerkules, alas 6 ne ning bengi ing misa. Pu. Itang Huwebes Santo, alas 6 ne ning bengi ing misa, ampo pang pamanos bitis. Itang Biyernes Santo, alang misa, nune ating liturhiya na ning pamailasan ning Ginu, at ating pamagkomunyon, ampo pang pamamuge king krus. Itang Holy Saturday, ining Easter Vigil, alas 7 yang magumpisa pu. Nung atin tamung Christmas Eve, keng Easter, atin tamung Easter Eve, atin Easter Vigil, ne pu. So, Pasku ya naman i, Paskung pangasubling mebie, neng December, Paskung pangabait. So, Paskua lang pareu. At itang Sunday, deng kekatamung schedule kalupa do reng ordinary Sunday, 8 o'clock ampo pang 5:30 na ning gatpanapun. Siklaud kayu pu para king panalangin king Birhen. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.